saa sya vilingi wa maũvoo. Tũkũme vamwe na kĩeleelo kĩmwe. Ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki kũvũthĩĩsya ateti ala maendee kũvuĩa ũteti kĩsionĩ kĩu. Na Francis Mwangangi kũkũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnenge ndaĩa ũtwi wa koti. Vilingi wa maũvoo. Mũsyaĩĩsya mwendwa, neenany'a naitũ nambanĩ ya 23915 kana mũtandaonĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV. Twĩambĩlĩlya, mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kya UDA, mũyumbe wa Mwala, Vincent Kawaya Musyoka, nĩwakany'a minista wa Labour, Doctor Alfred Mutua, asũvĩe wĩa kana enũke vala wamũtaa akũnze kyama kyake kya Maendeleo Chap Chap, nĩkwĩthĩwa ĩvinda nĩyũkĩte vala ũkalasimĩka eke ũu kana enũke kana ekũne ũtee. Nĩkwĩthĩwa ũũ nĩw'o wasya wa President William Ruto. Kawaya ena makũlyo maito ĩũlũ wa kĩla ũkũweta ta kĩvũthya Mutua wĩthĩĩtwe ayonany'a mbũmbanonĩ syake kwa kũendeea kũkũnĩa maleve ũteti wa ũlei vandũ va kũthoosya sera sya Mũsumbĩ Ruto, vala waweta myaka ĩsu yonthe Mutua weethĩwa e minista, vai kĩndũ o na kĩmwe wonany'a kĩmũtethetye Mũkamba. Benjamin Mwaka na maũvoo. Mũtongoi wa kyama kya UDA na wasya wa ndongoi nthĩnĩ wa silikalĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba nĩwavũthĩĩsye mbũmbano ila CS Mutua wĩthĩĩtwe aitwaĩĩsya sya ngwatanĩo ya Ũkamba, vala kwĩsĩla mũandĩki mũkwatanĩthya kyamanĩ kĩĩ kya UDA, mũyumbe wa Mwala Engineer Vincent Musyoka Kawaya, ũkũweta syĩthĩĩtwe makumano ma kyama kya Maendeleo Chap Chap sya ũteti wa kĩ-mbaĩ na ite na ũito o na ũmwe ĩũlũ wa kĩla silikalĩ ya President William Ruto yĩendeesye kya kũmũuna Mũkamba. The big question is, kwa Mutua, is Kalonzo an opponent or proponent, or what is he, for instance? And therefore, nĩkyo ũkwona aithi ũmbanonĩ, but because he's scared, doesn't know even what the crowd is supposed to say. He starts by appeasing, by talking about other people. Lakini yu kethwa ũmũnthĩ ũkĩla wambĩĩa ũtavya andũ ĩ, hey, Kalonzo anewe ndaĩa ĩ. Nake Kalonzo okĩle kũna silikalĩ ĩla ũandĩkĩtwe nĩyo. What are you telling us? Ũkĩla wasya Kalonzo ĩ, ekwata ĩ, ekwata ĩ. We wĩsavu Kalonzo ĩ kana wĩsavu president? I think it just shows that his head ndĩ wĩanĩ kabisa kabisa, paa ũkwetye. Wĩa ũla ũkwetye nĩ 2027. Atonya kũmobilize ata andũ kenda ooka ĩngĩ wĩthĩe na one or two people ũtonya ũtũmĩa kũnegotiate kũkwata another position. Kĩla twĩthĩĩtwe tũyona nĩ Mutua aineenea mũno ĩũlũ wa ĩ opposition mbee wa ĩ silikalĩ. Wokĩla ũmbanonĩ wasya Kalonzo anewe ndaĩa. Mũsumbĩ aumangwa kĩla ĩvinda. Nĩwona ayumangwa nginya andũ makaseũvasya tũmasandũkũ, coffins. Na andũ asya mũsumbĩ anewe ndaĩa. So who are you serving? And I want to assure you, we are monitoring closely as a party. Some of these characters who are using these positions to fight for their own personal interest, it is just a matter of time. It is just a matter of time. At some point, even cabinet yonthe yũkĩe nĩko. Nũndũ wa ngũĩ oyu ũkwona syĩna Mutua, ĩkĩthĩa ũnengetwe kĩvĩla, na mbee ũyamba ũmina mwaka mũima kana myaka ĩlĩ ũtaumĩla Ũkamba, na wesa kumĩla, ũyũka ũneenea Kalonzo anewe ndaĩa, ũyũka ũneenea Chap Chap. Na ũyũka wĩ moko mathei, ũtakuĩte mawĩa ma syana sitũ na wĩ minister wa labour, nĩwe ũũngamĩe mawĩa. Ũyũka vathei, ũnaĩ tourism, ũyũka vai kaindũ ona kavisa kamwe ka Wamũnyũ, kana ka kũũya Mombasa, wĩthwa wamonisye ka link ka mavisa moo ũndũ mathooaw'a. Ũyũka wĩ moko mathei na wooka ũitwĩa Kalonzo anewe ndaĩa, totesĩ Ruto waĩle ũnewa ndaĩa. Eh? No, I expect everything to be business as usual. It will not. Kawaya eweta Maendeleo Chap Chap nĩ kyama kĩte na ũito o na ũmwe savalĩnĩ ya kũmantha term wa kelĩ wa President William Ruto, na no nginya Mutua akĩkũnze kyama kĩĩ na kũlika nthĩnĩ wa UDA, mwolooto ũla syama ingĩ mbingĩ nthĩnĩ wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza syambĩĩie kwĩka ta kya ANC. Nĩtũkũ appreciate kana Kenya Kwanza yĩna many players, ve independents, na ve the main players, which is the UDA, na also ve small, small parties. Na these small, small parties nĩ ta syama ii syĩthĩawa syĩ sya andũ elĩ ta Chap Chap. If indeed he supports the president fully, then vaina kĩtumi kĩtuma kama ka andũ elĩ katafoldiwa. Ethwa kyama kĩnene, nĩmũnonie the other day what Musalia has done. It just tells you that if somebody is not willing kũfold kyama kya andũ elĩ, ena another motive. Decision ya kũfold kyama, kya Chap Chap yĩ mokonĩ ma Mũtũa. But without any fear of contradiction, it is the intention ya president that twama tũũ twa mũthemba wa twama tũũ twa Mũtũa twaĩle ũkũnzwa, nũndũ they represent nothing but the same tribal politics ila twenda ũ run away from. And in person, he has even mentioned to the members of parliament serving even in Chap Chap that it is only fair that tũthũkũme ĩmwe if we mean well. Kethwa nũtrustia mũsumbĩ, waĩle ũmũtrust fully, kana ethwa nũũvĩta, ũvĩte nake, na vethwa ve challenge, wĩthĩwe na challenge nake. Lakini ti kwĩthĩa kũũ kũmwe kwĩ vaa na kũũ kũla kũngĩ kwĩ vaya. And therefore, if Mutua doesn't heed to that, then obviously that decision is not within my hands alone. It is a decision to be made by our party leader, who is the president, and who is also his appointing authority. Na nĩmũnoonie Musalia, the direction he took, I would want to advise the others to take the same route. Kwĩ mũthenyanĩ wa ĩso, atongoi onthe ala me silikalĩnĩ kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba vamwe na ayumbe ala meũkwata mbau silikalĩ manaĩ na ũmbano mũnene wa vamwe kũsũanĩa ĩũlũ wa ũthũkũmi wa President William Ruto ĩlembetanĩ yĩĩ, kũkunĩkĩla charter ila President waandĩkanĩie na kaũnti itatũ sya Ũkamba na mĩvango ya ndambũka ya mũsumbĩ ya kĩmaendeeo ĩlembetanĩ yĩĩ nĩyĩendee. If we wanted the president to visit us as soon as next week, I'm sure the president will visit us. But would it be timely? Would it achieve the intended purpose to its fullest? And therefore, nĩkyo ngwenda tũkwatane ithyonthe, wĩthĩe twĩna wasya ũmwe ũte wa ũseleke, wasya ũte wa ũseleke, ũkethĩa twĩ vaa tũendete nene tondũ ũmwe, lakini wĩ vaa ve tũindo twaku ũthoosya kando. And therefore, as government officials, senior government officials katika region yitũ ya Ũkamba, na ala tũnakomanĩte, wĩa witũ ũla twĩ naw'o nĩ kũ identify mĩradi yonthe ĩla tũendesye yĩ ground, na ĩla ĩngĩ yĩ katika pipeline, tũthengee mwene nthĩ tũmwĩe tũyanzĩie kĩ, tũyanzĩie kĩ, ve kĩngĩ kyũkĩte, twenda tũmũnenge, na twamina tũimwĩsũva mũtũnenge kura sya mũsumbĩ. That is what we want. Kawaya na atongoi aa mena makũlyo maito ĩũlũ wa mũtuo wa minista Daktari Alfred Mutua na ayumbe make, Mwengi Mutuse wa Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua na Caleb Mule wa Machakos Town, ala mbũmbanonĩ ii syoo sya oyu mĩtũkĩ methĩĩtwe maikũnĩa maleve ũteti wa ũlei wa Kalonzo wa Musyoka na kũthaĩĩkya maũneeni ma kĩvũthya kingĩ kwa silikalĩ. Na nĩngĩ nĩenda ũtavya Mutuse aekany'a kĩvũthya. Nĩasya nĩ twamũnenga mathangũ vaa mbunge asome ma kũ impeach Gachagua, nĩona nĩtonenevie mũno, lakini heshima nĩ important mũno, ũkesethĩa nĩ adumu. Tũsakuĩtwe masavalĩ maingĩ nĩ kwĩthĩa nĩtwĩkalaa na heshima. Na kwoou ũndũ ũũ wa kũsoma mathangũ ti ũndũ, nũndũ no ithyĩ twa decide no wa kũsoma, na twesaa ũnengwa mũndũ ũngĩ, nũndũ kyaĩ o kĩandĩke, kĩthwa kyasomiwe no anybody. Na therefore kũsoma mathangũ ũitw'ĩkie nĩ ũtinde ũthĩny'a andũ kũu kw'onthe wasomie mathangũ. Let us now concentrate on delivering to the people. Kyu kĩla naĩ ndonya kũmũ advise ti esũvĩane mũno na Mũsimba na ala angĩ, na Mbalũka. Ndesũvĩane amo mũno, ndakethwe first term, one term MP. Na kwoou nĩtũũtetheesya andũ maketye kyu kyake. Ethĩwa ndũũtetheesya andũ maketye ila ingĩ syĩkalĩlwe na ayumbe. Tĩvangĩte mũno na tĩ more connected, tũtonya ũtetheesya andũ zaidi. Makathi maketye isu mekalĩle. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩ Nairobi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Tũilekany'a na maũvoo asu, ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua twĩ ũmũnthĩ nĩwakwatĩanĩa na mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya, Martha Karua, na oyu atongoi aa elĩ nĩmatw'a kũthũkũma kwa vamwe mena kĩeleelo kĩmwe. Kwa nzĩa mbailu, Gachagua aatĩwe nĩ amwe ma amemba ma mbunge nene nĩmavikie mũsyĩ kwake Martha Karua kĩeleelonĩ kya kũtambũũkya kw'oko kwa kũkwatana kĩ-ũteti. Aineena ĩtina wa ĩvinda yĩasa ya ũmbano ũla meĩ naw'o, Gachagua nĩwaumbũla kana we nĩwĩyũmbanĩtye kũthũkũma na Martha Karua nzikaĩonĩ sya kũseũvya silikalĩ ĩla yũkĩte. Ĩngĩ, Gachagua nĩwamũkũlya Karua o ethĩwe kana olwe nĩ ivathũkany'o syonthe na ila maaĩthĩwa nasyo na maiseũvya timu ya kwaĩlya ũnĩ wa Kenya. Joseph Kĩtheka ena maũvoo. Ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua na ũla kuma avetangwa kĩvĩlanĩ wĩthĩĩtwe ayonekana ayĩka syĩkalo na atongoi me kĩvathũkany'o kwake mũsyĩ wa Munyoro ĩla yĩ kaũndĩnĩ ya Nyeri. Kwĩ ũmũnthĩ nĩwamũthokea mũtongoi wa kyama kya NARC Kenya Martha Karua mũsyĩ kwake Kĩmunye kaũndĩnĩ ya Kirinyaga. Nthĩnĩ wa kĩla kyaonekana ta kũaa ũthũ woo wa kĩũteti na ũla wĩthĩĩtwe vo kwa ĩvinda na kwosa nzĩa ĩngĩ nzaũ ya ũtongoi, ndongoi ii ilĩ nĩsyeethĩwa na ũmbano wa kĩmbithĩ masaa kauta mbee wa kũneena nza na aandĩki ma maũvoo, vala maweta kana kuma ũmũnthĩ nĩmakwatĩanĩa kũthũkũma ĩmwe kwa ũseo wa nthĩ ĩĩ ya Kenya. We have had a good conversation with the Honorable Martha Wangari Karua, and we have agreed going forward we are going to work together with other Kenyans. And I want to assure you there are many Kenyans who are looking for leadership. We'll work together with other like-minded Kenyans, patriots, people who really care for this country. And I want to say that ourselves and many leaders are prepared. People of Kenya, let us not remain silent. Let us agree to come together. And to my brother, Rigathi Gachagua, my doors are open. Let us remain consulting. Let us consult widely, even with the others. Feel free anytime to reach out. Let us caucus together and let us work for this country. Ĩngĩ, mũnini ũũ ũnaĩ wa president nĩwaumbũla kana nĩmakwatĩanĩie kũthũkũma na ndongoi ingĩ ila mena ĩvango ya kũka vamwe na kũseũvya ngwatanĩo ĩmwe nene ya kĩũteti mbee wa ũsakũani wa 2027, aiweta mo ti andũ ma ũkavila, o tondũ anyanyae moo ngalĩko ya silikalĩ methĩĩtwe maiweta. Much as many people are regretting the vote for President William Ruto, I don't regret. I think it was a good vote for one reason. We proved to this country that we are not tribal and we can back anybody. We also proved that we are people of honor and we keep promises. That to me is the importance of the vote of 2022. And I can assure you today, other Kenyans wants to work with us. Nobody can isolate us. Everybody wants to work with us because we are honest people, we are people of integrity, and we are straightforward. So let you not be worried that anybody can isolate this region. We are going to work together with the rest of Kenya. And I want to say, the people of this region are not tribal at all. At all. I, Rigathi Gachagua, am not tribal because I supported William Ruto and he's not a Kikuyu. And 87% of the people of my kinsmen voted for him, knowing very well he's not Kikuyu. The Honorable Martha Karua supported Raila Odinga. He's not a Kikuyu. We are nationalists. We are nationalists. And it is insulting to this community for the president to go round in meetings calling us tribal. Kavindanĩ kau Gachagua nĩwakũlya president kũthi na mbee na kũseũvya nzama nzaũ ya ũsakũani na mĩvaka vaa Kenya, IEBC, mũthenya ũmwe ĩtina wa koti kũtw'a kana ĩseso yĩĩ nĩyaĩlĩte kũendeea yu, aikũlya mũika wa Gen Z kwĩyĩandĩkĩthya kula nĩ kenda kumya wasya woo ũsakũaninĩ ũla tũendete. The courts have cleared the way for IEBC. Let the president now go and register and have the panel. Let us get IEBC in place. There are constituencies with no representation. There are others who want to recall their MPs. There are many issues that are going on, isn't it? So let the president now, you know, let's have IEBC constituted so that we start preparing for the general election in a proper manner, because the process is as important as the outcome. The actual transformation of this great republic will be on the ballot. The public awareness on smartphone is good, A1. But the real transformation, the final transformation of getting a good country with good leaders will be on the ballot. So I want to ask the Gen Zs to register, to take IDs, register as voters, and come out and vote. And if they do, they'll have completed the journey for us. Joseph Kĩtheka ngĩlipotia vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ngavana wa Tharaka Nithi Mũthomi Njuki nĩwavũthĩĩsye mĩvango ya ateti amwe na ala mevangĩte kwambĩĩa ũteti mweũ kĩsionĩ kĩu, ayasya kana ĩvinda ti ĩviku. Aineenea Meru vala ĩthoketw'e ta mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kĩmwe kya kũtanĩa kĩthĩo na kĩla kĩetete vamwe kaũndi ya Meru na Tharaka Nithi, ũla wĩ na kĩeleelo kya Two Counties, One People. Njuki nĩwasya kana nĩ ũndũ wĩ na nthoni mũno kwĩthĩwa isio ila ingĩ siendee kũsũanĩa ũndũ wa kũete maendeeo kwoo, ĩndĩ livoti sya kuma kĩĩmanĩ iyonany'a maũndũ ma ngusanĩsyo sya kĩũteti. Angelina Musee e na maũvoo. Aineenea kauntinĩ ya Meru vala evikĩte ta mũeni wa ndaĩa kyathĩnĩ kya kũtanĩa kĩthĩo katĩ wa kaunti ya Meru na ĩla ya Tharaka Nithi, mũtongoi ũũ nĩwaweta kana kwa oyu ene nthĩ kĩsionĩ kya Mount Kenya nĩmaĩlĩte ĩthĩwa na ngwatanĩo na ũkwatĩĩa vanene maũndũ ma maendeeo na kũekana na siasa sya mũaanĩko. It is not possible kwamba zile kura za Kenya zinaweza pigwa na zihesabiwe bila kura za Meru ama wale tunaita Meru na Tharaka Nithi. Kweli ama urongo? We contribute in a very big way to the economy of this country na pia kwa leadership. Kila wakati tunatoa viongozi. Nimeonelea what is going on in Kenya at the moment. Unless we change our ways, sisi tukiwa pande hii ya mountain. Because I know the difference between us and many other people that will vote, because I don't want to say community by community. Our people vote because they want a government that can be able to deliver for them, not handouts, not to deliver for them anything but an opportunity and resources to enable them to be able to work and support their communities. Mũtongoi ũũ nĩwonekaa aivũthĩĩsya vanene ũneeni wa ũla ũnaĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua wa kũweta kana kĩsio kĩĩ kĩũkwata mbau silikalĩ na nĩmevangĩte kũkitana nayo ũndũ vaĩlĩte. Aiweta kana ũneeni ũũ ũyaĩlĩte ona vanini nĩkwĩthĩwa nũtonya ete mũaanĩko. Imebaki miaka 2 na nusu ili tupige kura. Miaka 2 imepita, and all of you know that where we are as Kenya, kulikuwa na issue ya Gen Zs, kulikuwa na issue ya resources, change of regime ya taxes, na ile kazi mingi ambayo ingekuwa imefanyika, haijafanyika. We are therefore asking our people, both in Tharaka Nithi and Meru County, to give the government of the day an opportunity to work, so that they don't say that we, tuliwavuruga, wasifanye nini? Wasifanye kazi. Ĩngĩ nĩwaweta kana yu vena vata wa ene nthĩ kũmĩnenga silikalĩ mwanya wa kũmathũkũma ene nthĩ, aikũlya ndongoi kĩsionĩ kya Mount Kenya kwĩthĩwa mũsitalĩnĩ wa mbee kũkitĩa maendeeo kĩsionĩ kĩu, ĩndĩ ti kwĩthĩwa na mũaanĩko na kwĩkĩanĩsya ndeto kĩla ĩvinda. So that temperatures, wakati tunasikia nini, what is coming out from Meru, Tharaka Nithi, wanasema nini? Mimi nataka ile inatoka huku, huku wanasema, tunasema barabara ni mbaya sana. Ile bridge ya Nithi bado ni mbaya. Majani bonus bado hakuna. Kahawa yetu inapotelea pale na pale. Maziwa iko mbaya zaidi. That is the language you want to hear. Lakini NYS ikipeleka ripoti kwamba wako busy wanatengeza party, tutawekewa mtego ingine ya chama na chama, wengine kucounter. Ile pesa ingekuja hapa kutengeza majani, itakuja na wanaume ikiwa kwa mfuko wakisaidia kusambaratisha hiyo party, because the government does not want competition. Kweli ama urongo? So let us focus on what we promise our people so that we can deliver. Hivyo hivyo sisi kama watu wa Meru, pia kwa uongozi ambao uko hapa mashinani, kama watu wa Tharaka Nithi na wa Meru, tunafaa tuanze pia kufikiria kuhusu upgrade ya viongozi wale ambao wanatusaidia kututetea, ndio pia serikali yetu iweze kutusaidia. Si mningetaka pia tukuwe na upgrade kama hiyo? Na hakuna upgrade ya software mzuri kama viongozi wapya ambao wanaleta new energy. Na sasa nimeona siku ya leo we can all agree kwamba tuko na gavana wetu hapa, Muthomi Njuki, ambaye is an upgrade in leadership, si ndio? Si mngetaka hiyo software upgrade ikuwe hivyo? Livoti ya Vilingi wa Mauvoo nĩtawa Angelina Mose. Mũnini wa ngavana kaũndĩnĩ ya Masaku, Francis Mwangangi, nĩwakũlya silikalĩ ya Kenya Kwanza ĩnenge ndaĩa ũũngamĩi wa koti vaa nthĩ ya Kenya na mĩvĩa ĩla ĩngĩ. Ĩngĩ nĩwakũlya amwe ma ateti isionĩ sya Ũkamba maikatũmĩke kũaanĩa mbaĩ ya Mũkamba. Aneena kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko kĩla kyatwaĩĩw'a Kola, kaũntĩnĩ ya Masaku. Daniel Mwongela nĩwatũmbanĩsya maũvoo. Mũnini wa ngavana kauntinĩ ya Masakũ Francis Mwangangi ndaneenaa kyathĩnĩ kĩmwe kĩla kyatwaĩwe vaa Kola kauntinĩ ya Masakũ. Nĩwaelesya kana silikalĩ ya Kenya Kwanza nĩyaĩlĩte ũnenga ndaĩa koti na kũmĩnenga ũthasyo wa ũtwaĩĩsya maũndũ moo vate kũlikĩlwa. Kuna kitu inaitwa state capture. Na state capture inaanzanga kama mchezo. Sasa tulianza na Azimio walipoenda kudemonstrate. Tukaua watu wengi na serikali. Wakawaua. Gen Z wakaja. Wengi wamepotea, sasa wameacha maneno ya Gen Z, sasa wameenda judiciary. Kwa sababu tunajua Gachagua kwa ile kesi ako nayo kule kotini, tunajua yale yanaendelea. Judiciary wanatishwa kutolewa, ndio they rule favoring vile serikali inataka. Judiciary as per our constitution is independent. So jameni, tuheshimiane na Maluki and your group, niwaombe tafadhali, respect institutionalism. Hiyo ni jambo la maana. W'o ĩvindanĩ nĩwaendeea na ũkũlya silikalĩ yatĩĩe mĩao ĩla ĩ katibanĩ kũenea ũthasyo wa ene nthĩ, ndawete kana atongoi maĩlĩte kwosa matambya mai malũngwa nĩ ene nthĩ ta ma kũmateka nyala na angĩ o na kumw'a thayũ. Sasa, when I'm not here, sometimes hawa wananikasirikia saa ingine. Sijawahi waua. Sasa hii yenu, nikiwekwa kwa jeneza, nikichorwa, jameni, hiyo ni kumaanisha nimekufa? Does it warrant ati kwa sababu nimechorwa na Ngunga na Mheshimiwa Caleb, hiyo ni ati niwaue? Hapana, hapana, hapana. So hii serikali iko hii, hii serikali iko hii, na naomba Mwenyezi Mungu na Meja na kanisa ya Salvation Army and the church in this country, let's pray at least ahead of 2027 tupate viongozi wataweka wananchi mbele, si matakwa yao. Ama tunajificha kanisani, tukichaguliwa tunakuwa kitu ingine. Ũu ũũka ĩvindanĩ ĩla ũendee na ũthingĩlĩla vata wa ngwatanĩo wa atongoi onthe ĩlembetanĩ ya Ũkamba na kũeka kũvw'ĩĩa wanĩko. Sisi ai, the leaders from this region, please, please, nawaomba tukue kitu kimoja. Wakati tunaungana, kuna watu wanataka kutumiwa ati kugawanyisha hii region. Sasa, ikiwa ni mmoja ametoka eneo hili na amesema naomba hiki, si tumwachilie na tumwombee na tumshike mkono. Tusigawanye watu, jameni. Sasa, nimeshangaa. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Kola, kauntinĩ ya Masakũ. Maũvoo asu make Daniel Mwongela nĩmo motũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo. Na tũtanamba kwosa ũthyũmũo vanini, no tũsisye mawoni ma ene nthĩ ĩndĩ kũkonia ndeto sya mũmbunge Kawaya ngalĩkonĩ ya Facebook. Mũndũ Doris Mweni aĩtye, "Our prayers about to be answered." Kaũ ũsu nĩw'o tweteelete. Makofi tena. Moses Muya akasya, "I'm very happy. This is the differences we have been praying for." Tom Mutisya akasya, "One term MP, unajisikiza chenye unasema?" David Katiwa nake akasya, "Kalonzo, Kalonzo, Kalonzo. Next, Gachagua, Gachagua, Gachagua. Next, Matiang'i, Matiang'i. Afro Cinema continues later. Saitan ashindwe." Na ĩndĩ wa mũthya ĩtwa Virginia Siekonyo aĩtye, "Kawaya akũna mũno ta ũkũthama Ũkambanĩ." Na ĩndĩ asu nĩ mawoni ngalĩkonĩ ya Facebook. Tũisyokethya twĩtha twosa mawoni nambanĩ ya 23915. Ndũkathi vaasa. Kuma tene, mwaka mweũ ũkanasya na maũndũ meũ na mĩvango myeũ. Mũtongoi TV na Mũtongoi FM nĩsyo isese ila itongoetye ngalĩkonĩ ya umĩlonĩ wa sua nthĩ ya Kenya, na nĩtũkie na nzĩa nzaũ ya kũtetheesya ene viasala kĩvathũkany'o kũtangaasĩthya viasala syoo. Kwambĩĩa mwai ũũ wa January, tangaasĩthya viasala waku naitũ kĩla mũthenya, wiki, na mwai kwa thooa mũseo vyũ, na ũisongya viasala waku kĩwango kĩngĩ. ĩngĩ. Nĩ kenda ũkwate ofa ĩĩ, neena na Peter kwĩsĩla 0707065000. Twĩanĩe viasala sitũ vamwe mwaka ũũ wa maũathimo. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩna akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku ũwendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wendi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ikana nake kamũndie kaetha no jinga. Kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase ĩtambya kwĩ ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana, nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. Ona ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nsou. Ĩtonye kũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa wĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩmausũĩsya. Nĩmausũĩsya. Ũũ nĩwe atikoke. Atikoke. Kanisa wa Reverend Joshua Mwoka Memorial Kamuthanga wĩ kĩlomita mbũthũ kuma sokoni wa Kamuthanga, Ngelani nĩ kauntinĩ ya Masaku. Kanisa ũũ waakiwe mwakanĩ wa 1914 kũvika mwakanĩ wa 1920 nĩ asũngũ ma ĩkundi ya CMS, kana Christian Missionary Society. Kanisa ũũ wĩna ũasa wa mita 14 na ũthanthau wa mita 7. Watw'ĩkĩthisw'e monument, kana vandũ va ũlilikano mwakanĩ wa 2021, nĩ ũla waĩ minista wa kĩthĩo na mathaũ, Amina Mohamed. Nĩtwasokethya mũsyaĩĩsya mwendwa, twambĩlĩlye ngalĩkonĩ ya Yatta. Mũyumbe wa Yatta Robert Basile e mũamba na MCA wa Matuu Billy Ndawa nĩmaumya wĩtano kwĩ atongoi asakũe kwĩtĩkĩla kũkosowa yĩla vooneka ũvalũku ũthũkũminĩ woo vate kwĩkĩa ũteti nthĩnĩ. Ndongoi ithi iineena na andĩki ma maũvoo kyathĩnĩ kĩmwe kya mathiko ũtũinĩ wa Kĩkũle Matuu nĩmaweta ngalĩko ya ĩlei o vamwe na ene nthĩ nĩmo metho ma kũlũnga ũtongoi na nĩmaĩlĩte kũnengawa ndaĩa. Ben Musau ena maũvoo. Ndongoi ithi ilĩ nĩsyathingĩlĩĩla vata wa atongoi kũnengane ndaĩa na kwĩtĩkĩla kũkosowa. Mũmbunge Basile aiweta kya vata kwa Mũsumbĩ William Ruto ĩnaĩ kũelesya Akenya umo wa milioni 150 ila ndongoi ya kyama kya Wiper Kalonzo Musyoka ĩnookĩlilye makũlyo ĩũlũ wasyo vate kumya mbumangano kwa ndongoi ĩno ya ũlei. Nĩnonete ũndũ maũndũ maendee, na nĩnĩnoonie mũsumbĩ ajaribu kũkelelw'a nĩ kiongozi wa Wiper kana mũnene witũ, Mheshimiwa Daktari Kalonzo Musyoka. Amwĩa kana no ũseo akaelesya andũ ma Kenya milioni ii 150 ũnanenganie Mumias sya mobile anaumĩtye va, nũndũ nthĩnĩ wa budget mbesa isu iyaĩ budget. Mũsumbĩ vandũ va ũsũngĩo nesa aelesya andũ ma Kenya na aĩvi ma koti, nĩtũnoonie enda kwĩka ta kũvũthya Mheshimiwa Kalonzo Musyoka. Na nyie ta nĩ mũmbunge wa Yatta ngũkũlya ndongoi syonthe, twambĩĩe na mũsumbĩ nginya ndongoi ila sya nthĩ ona MCA, nũseo tũkethukĩanĩsya, tũkaneenany'a, nũndũ Kenya ĩno nĩ yitũ. O ĩngĩ Basile aweta no nginya kũkethĩwa na ũkalĩko wa ũlei kwa nthĩ yonthe, na ĩvuso yĩla atongoi manengetwe ya kũthũkũma mwene nthĩ nĩmaĩlĩte kũyosa ũndũ vaĩlĩte, na mayĩyũmĩanĩsya o vamwe na kũnengane ndaĩa. Vai uongozi o na ũmwe ũtethwa na andũ ma kũsisya ala metawa opposition. Ũu nthĩ ĩyĩendeea nesa vethwa na opposition, na mũno mũno opposition ĩkũnengana positive criticism. Ũndũ that is the most important. This country needs all of us, and we can't move forward unless we accept, we tolerate each other and accord each other maximum respect. So what we witnessed during the tour of Western, where His Excellency Dr. William Samoei Ruto, instead of explaining to Kenya where these 150 million came from, the money he used to pay Mumias farmers, he went ahead and peddled insults to the Kamba, His Excellency Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, the Wiper Party leader, who indeed served as the vice president of this country. Ngalĩko yake, MCA Ndawa eweta atongoi nĩmaĩle kwĩthukĩĩsya mwene nthĩ vate kũlikya ũteti wa syama sya kĩũteti nthĩnĩ wa kũlũngwa kwoo. No ũseo andũ ala makũnĩtwe kula kana ala manyuviwe katika respective positions metĩkĩle ĩla mwananchi ũla tũtongoesye kana ũtongoe na andũ asu, ĩla ũkũneena kĩndũ, no ũseo tũkamethukĩĩsya nũndũ mena haki yoo ya ũneena. Na ũkatw'ĩka ndwĩthukĩĩsya, ndwĩvaĩ mũtongoi. Mũtongoi ũla wa ũla wĩthukĩĩsya wasya wa andũ ala ũtongoesye. Na kaingĩ ala meũneena mena syĩndũ very positive. Kwoou ĩla wa brush wethĩa ndwenda kwĩthukĩĩsya ũndũ mekwasya, nĩvindũkaa tavu ũu. Ũu nendaa call upon my colleagues, leaders ala elected, either kuma MCA mpaka mũsumbĩ. Weew'a andũ maineena, kĩndũ kyu nĩkyose positively, na vala vatonyeka, we adjust nĩ kenda tũ meet expectation sya mũtumĩa. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩkĩlanĩlya kaũndĩnĩ ya Makueni, mũtavany'a Apostle Nicholas Mwongela nĩwaweta kana kũũngamya wĩa minista wa ũtalii, ũtandĩthya na kĩthĩo Makueni kũyĩanĩtye kũmina wonzu ũla ũnaetiwe nĩ minista ũsu nthĩnĩ wa mũvĩa ũsu. O tondũ mũtavany'a ũũ nĩwenda ũtongoi wa Ngavana Mutula ũnenge kanisa ndaĩa, kũu akĩweta maũndũ amwe ala ũtongoi wake wonekete sanzũ ũkĩenda ũvathũkanu na wasya wa ndongoi sya makanisa. Caleb Kyalo na maũvoo. Kwĩanana na mũtavany'a Apostle Nicholas Mwongela wa kanisa ya IDCC, ũla kwa ĩvinda yĩmwe wasumbĩkie kĩseve akĩleana na minista ũũngamĩtw'e wĩa, Doctor Sonia Nzilani, nĩ kana silikalĩ wa Makueni ungu wa Gavana Mutula nĩyonanĩtye kĩvũthya kĩnene kwa ndongoi sya makanisa kwa kavinda, na yu nĩmakelile mĩvaka akĩmatũla mũtĩ kwa kũtũma amwe ma andũ kũkita ndongoi sya makanisa ila syũkũsũa ũtongoi wake kũũ mĩtandaonĩ. Na Nĩ ta ekwenda kũkũindĩĩa ĩtolonĩ mũno, nũndũ Ndolo nũneew'ĩkie na nĩeũneena. Nũnabishanie mũno na Bishop wĩtawa Mũnyao wa Redeemed Gospel Church, ĩtina wa yĩla mũũkanw'a na mũkwĩw'a maũndũ aa mataĩlĩte, na aneena syoo ite nzeo. Ĩvinda yĩngĩ no mwatie mũvĩla vaa kĩwanzanĩ, na mwarequestiwa nĩ father ũla waĩ vau, amwĩa nũndũ nĩ wakyumwa na mena maũndũ maingĩ, na vilingi syĩvuvwa kuma kwakya nĩmũũma disrupt. Nĩmwoomisye ngoo, na nũndũ yeetawa nini, cup yaĩ yaku, Mister Mutula Kilonzo. Mwaendeea. Kĩĩ nĩ asyo, na nĩenda kwasyo, kĩĩ kĩonany'a kĩvũthya kĩla mwĩ nakyo. Kwoou kĩvũthya kĩla serikali wa Makueni wĩ nakyo. Number one, nĩnamũkanisye na nasya kana ũndũ Madam Sonia Nzilani ũendeesye ndoketi ĩsu, amĩendeesye na ũsatani mwingĩ. Mwongela o ta ũu nĩwaleana na valũa ũla ũnaandĩkĩtwe nĩ mũnini wa ngavana wa vaa Makueni, Mũwandu Lucy Mũleli. Ĩngĩ nĩwaweta kana ĩtambya ya Ngavana Mutula kũũngamya Sonia ti mwĩso wa maũndũ, ĩndĩ nĩwaĩlĩte kũnenga matũ mwene nthĩ na kũeka kũvũthya ũtao wa imwe wa ndongoi sya makanisa. Madam Nzilani, nyie ona ndina ndeto mbingĩ naku. Nakwĩie nĩnaũvuta wĩa. Makũlyo asu, vo valũa mũnaandĩkĩte, now'o nũndũ ũnaandĩkiwe nĩ mũnini waku, Madam Mũleli. Valũa ũsu wĩ syĩndũ o nzeo, no Madam Mũleli, ndĩneena o kakumbĩtĩte. Ũnaisye kana kaũnti ya Makueni, serikali wa Makueni nĩwĩthukĩĩasya andũ maw'o na wĩ ndaĩa na andũ onthe. No kau nĩenda kwasya nũnakenganie. Nĩwaumanie ũneeni wa Minista Sonia syumwanĩ mbũthũ mathikonĩ ma kamwĩlĩtu kala kanatiiwe nĩ thayũ kũya Kĩtĩse ĩtina wa kũvithũkĩwa na kũawa nĩ kĩng'ang'i. Ũsũngĩo wa makũlyo asu, nũndũ kũte Ngai Makueni, nĩkĩ county government ya Makueni yũvũthya atavany'a, ĩkavũthya kanisa? Nĩkĩ? Nĩkĩ ĩtina wa concern syaumĩlw'a, ngavana wĩna executive mũtekũkĩla na mũkaneena na mũkakũlany'a kĩĩ nĩ kyaũ, na mũyĩta andũ ala husika maetie complain, nĩ kana mũthi mũkaneene kĩndũ kĩu na mũikũlany'a solution nĩ yĩva? Lakini maũndũ manangĩka, mũketeelaa mũndũ akakw'a, mũndũ akakw'a aimantha kĩw'ũ, ĩla no haki yitũ. Mũketeelaa maũndũ manangĩka, Mister Governor. Nĩna meka plea kwaku. Madam Silani, nyie ona ndina ndeto mbingĩ naku. Nũneew'ie kĩsalĩ kĩla kĩnawetie. Ona ndwĩ na ndaĩa kwa aka. Nyie nĩnzyaĩtwe mũndũ mũka, ngatwaa mũndũ mũka na nĩnzyaĩte mwĩĩtu. Ndwĩ na ndaĩa kabisa. Ona kenda ila sanitary pads, ũkaenda nasyo mbingĩ, ũkakĩta ũnengane kũu at least. Ũkesa kwĩthĩa the girl child. Lakini unaongea mambo ambayo ni ya utoto, ni ya ushetani. Unaumiza mpaka jamii wakati imeketi mahali pale na wanalia, wanauliza mtoto ako wapi? Tũkakw'ĩĩa kĩw'ũnĩ, kĩw'ũ nĩkĩkya kĩthelele Thwake. Oyu twĩna Thwake damu yendee na ũvingĩwa. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Kũngĩ, mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Masinga, Joshua Mbithi Mwalyo, nĩwaweta mbesa sya NGCDF ila ivathĩawa kĩsomo kwĩsĩla bursary kĩlionĩ mbunge kĩĩ ta syĩkwatĩw'a kwongeleka mwakanĩ ũyũ, na vala amanyĩw'a onthe meĩkwatĩw'a kũtetheka na mbesa ii. Mwalyo eweta nthĩnĩ wa ilovia ithi kĩmanza kya milioni 7 ta ivathĩĩtwe kwondũ wa syana ndiwa ila syĩthĩawa ikwata kana ila ikethĩawa ikwata full scholarship. Namo ala meyũnga na imanyĩsyo nene, ovisi wake ta ũvathĩte milioni 3. Mwalyo eweta wongeleku wa mbesa ithi ta umanĩte na kwĩthĩwa vate na kĩlasi kya Form 1. Ben Mũsawe na maũvoo. Ineenea ũtũinĩ wa Kavenge Kĩthioko Masinga kavindanĩ kala evikĩte kyathĩnĩ kya mathiko, mũseũvya ũyũ wa mĩao kuma kĩlio mbungenĩ kya Masinga nĩwamatha asyai vaa wongeleku wa mbesa ila ikwĩtha iivathĩwa amanyĩw'a ala me masukulunĩ ma sekondari, o vamwe na imanyĩsyo nene mwakanĩ ũyũ kũisianĩw'a na myaka mĩvĩtũku. Ĩla wona tanenga sukulu ta Kĩthioko Secondary School yĩ syana siana? Maana meana? 300. Yu kĩla sukulu, kĩla kana tũkakanengaa 3,000, yu nĩtũnaumya 2,000. Mbona mwĩnakũna kw'oko? Mwalyo eweta vai mũmanyĩw'a evathũlwa nthĩnĩ wa ĩseso yĩĩ, ateo amanyĩw'a ala ndiwa nĩmo metha mavathĩtwe kĩmanza kya milioni 7 sya kũmaĩvĩa fees woo w'onthe. Kĩla kana konthe kausũĩtye ka Masinga constituency. There is no vetting atĩ kana nĩ ka mũthwii, kana nĩ ka ũũ, kana nĩ ka kovulo, kana nĩ ka ngania. Ithyĩ tũisomethasya asyai. Etha mũsyai nĩ mũthwii, tũyĩsĩ, tũsomethasye mwana. No kwĩtha waĩ na mbesa na isyathelile, andũ maona watielile na makoti. Makonaa wĩ ona syaũ, kana wĩ na kakalĩ kakũũ, matesĩ ũkĩtaa ũtwawa nĩ matei ma Ngai. Kwoou ithyĩ tũsomethasya mwana. Ndũkoke kwasya ngania anengiwe nĩkĩ na nĩntonaa e kakalĩ. Aa, tĩsomethya mwana wa Masinga, tiũsomethya mũsyai. Ala orphans, tinoosie syana kĩla kĩtuo, kĩla sub-location, syana 30. Orphans, mũvea ũmwe, mũvea ũmwe wa vaa Masinga nesie kwasya ĩ, syũla nĩnatangasie ũu, tĩtanamba ũnengane i mbesa, tĩtanamba ũnengana form sya kususya. Asya mũikose orphans ala asyai elĩ maendie. Ve asyai angĩ me thayũ maĩsaa lĩu, lakini mavw'aa ta matevo. Yu nĩ mũvea ũnaneenaa, ti mwali. Namo asu no tũnekĩie listinĩ yĩva? Nũndũ asyai nĩmo manasya ũũ evo, lakini ndevo, asyai makasya ũu. Mwalyo eweta wongeleku ũyũ umanĩte na kwĩtha vate na kĩlasi kya Form 1, kwoou aimenda alimũ anene masukulunĩ kwĩyũmĩanĩsya na asyai vate kũmatũma amanyĩw'a mĩsyĩnĩ. Yu tĩnamũnengae 2000, nũndũ Form 1 nĩnoosaa mbesa. Lakini Form 1 ndĩ kyaũ? Ndĩkw'o, mbesa itwongelile nĩ 3000. Mwalimũ ayĩsa ũkua syana, mbesa isu nĩweka ata? Nĩweka makoani na athoa lĩu. Ti woi? Ti mbesa mbingĩ? Kwoou ndienda alimũ tũtetheanĩsye ala mwĩ vaa na tũyĩw'anĩa tei nũndũ nengĩ, na nĩwĩsĩ nĩ syũa nĩĩkĩtie kwĩka ata? Ĩkĩtie kwaa mũno. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa kauntinĩ ya Masakũ, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Twĩ maũvoonĩ makonetye kĩsomo, amũika nĩmendeka kũeka kũvũthĩĩsya masomo ma kĩũvundi, na mũno kuma imanyĩsyonĩ sya silikalĩ kana TVET, nĩkwĩthĩwa syĩ na ũtũĩka mwaĩnu wa ũnĩ wa amũika aa. Nĩ wĩtano kuma kwĩ Lilian Gitahi, ũla nĩ director kana ovisa mũnene wa kĩsomo nthĩnĩ wa kĩlio mbunge kya Matũngũlũ, ũla waweta kana ve na ũtalo mũnene wa amanyĩw'a ala maĩlĩte kwĩkony'a na masomo ma kĩũvundi, aimakany'a kũlika maũndũnĩ mate na ũtethyo mbee wa masomo. Ĩngĩ nĩwakũlya asyai kũendeea kũmbany'a amanyĩw'a ala matanaaĩka mĩtiani ya KCSE kũendeea kwĩyũmbany'a ve ĩvinda, nĩkwĩthĩwa silikalĩ ĩnenganĩte ĩvuso ya kwĩka mĩtiani ĩno mwainĩ wa mũonza o mwakanĩ ũsu. Boni Mũtĩsya ena maũvoo. Mwandu Lilian Gitahi elesya kana masomo ma kĩũvundi me kĩeleelonĩ kya kwaĩlya ũnĩ wa amanyĩw'a, na vaina kĩtumi o na kĩmwe amanyĩw'a ala maneekie mĩtiani ya KCSE kũendeea na ĩkala mĩsyĩnĩ mate na ũndũ wa kwĩka. Of 1,367 candidates who scored between D plus and D minus, and these students can join the TVET. So a total of 1,367 students can join the TVET. And the beauty of it is that we have our own institution here in Matungulu, an institution called Katine Technical College, where they can go and acquire skills, skills like carpentry, skills like electrical, learning electrical works, building and construction, catering, and so on. And the beauty of this is that these students will be able to acquire skills that can make them self-reliant in future. We also have some candidates who scored E's, and they were around 345. And from the results, a big number that scored, that did not qualify to go to university, they can join these colleges, the middle level and the TVET. Vai wetangĩla imanyĩsyo sya kĩũvundi ninenganĩte mwanya wa amanyĩw'a kũsoma mbola na kwambatya masomo moo nginya iwango sya ĩũlũ. They can start with the proficiency courses, then certificate courses, then the diploma courses, and they can also go to university and pursue degrees. And the another advantage of TVET is that students are given opportunity to pursue courses of their choice. And this one, I think, will nurture their talent or their God-given potential. The government policy is that we should have 100% transition all those students who sat for 2024 KCSE, we expect them to transit to the next level. Those who have qualified to join the university should do so. Those who can join the middle level colleges should do so. And the rest can all join the TVET and acquire skills to make them useful members of the community. Ĩngĩ nĩwaleana vanene na amũika ala meũmina mĩtiani ya KCSE na kũlika mawĩanĩ matamatethya ta ũtwai wa tũmota, aiweta kana silikalĩ nĩendee na kũĩkĩĩthya kana imanyĩsyo syonthe sya kĩũvundi nĩ mbaĩlu kwa amanyĩw'a, na nĩ ĩvuso ĩla ĩseo maĩle ũyosa mateũkomeleela. We don't want cases where our young boys are given motorcycles and they become motorcycle riders. This is not right. All the children, both boys and girls, should be given equal opportunity to transit to the next level. And if we do this, we shall avoid having young men and women loitering around the cities, around the towns, and not becoming productive. The government is doing all within its means to make sure that there are enough TVET. And these TVETs are well equipped with qualified tutors and lecturers. Unlike before, where people had a mentality that those who go there are the ones who are not educated, they are failures. This notion should not continue. Ĩngĩ nĩwamalilikany'a ene nthĩ onthe kana asyai ala amanyĩw'a moo matanaĩka mũtiani wa KCSE kwosa ĩvuso mwakanĩ ũũ mweinĩ wa mũonza, vala silikalĩ ĩnenganĩte ĩvuso ya amanyĩw'a kwĩka mĩtiani ĩngĩ, no kana kũĩkĩĩthya mainatiĩlwa ĩtina nthĩnĩ wa maũndũ makonetye masomo. Kenya National Examination Council imetoka na mambo mapya, ambapo kuna mtihani ambao utafanywa July, na huo mtihani unapatia nafasi wale wanafunzi ambao pengine walikuwa wagonjwa wakati wa mtihani, wanaweza kufanya, au kama ni wasichana wale walikuwa wajawazito na hawakuweza kufanya mtihani, pia wana nafasi tena ya kukalia huu mtihani wa KCSE. Isitoshe, wale wanafunzi ambao wanaona kwamba wakirudia wanaweza kufanya vizuri zaidi na kuendelea na masomo yao katika university, pia watapata nafasi. Kwa hivyo huu mtihani wa July unalenga wanafunzi kama hao. Na uzuri wa huu mtihani ni kwamba majibu yatatoka mapema. By mid-August, the results will be out. Na kwa hivyo hawa wanafunzi pia watakuwa na nafasi sawa na wale waliofanya mwezi wa 11 mwaka uliopita, watajiunga na vyuo vikuu wakati mmoja. Unatoa mwito kwa wazazi wote kuhakikisha kwamba hakuna mtoto amewachwa nyumbani. Watoto wote ambao hawakumaliza shule warudi mashuleni na wafanye mtihani, kwa sababu mwaka wa 2027 hii KCSE itakuwa imeisha, na wale ambao watakuwa wamebaki hawataweza kujiunga na hii CBC kwa sababu mfumo wa CBC unaanzia mbali. Kaũntĩnĩ ya Masakũ, Matũngũlũ, nyie nĩtawa Boni Mũtĩsya. Tũilikany'a na maũvoo asu, President wa nthĩ ya Guinea Bissau, Umaro Mokhtar Embalo, nũvikie vaa nthĩ ya Kenya, vala wĩthiwe na ũneenany'a na President William Ruto vamwe na atongoi angĩ kũkonya maũndũ ala meũkonya ene nthĩ ma nthĩ ii syelĩ. Maũndũ amwe na ala maneenanĩw'a vaa nĩ maũndũ ma ũtandĩthya na maũndũ ma infrastructure kana ũseũvya wa malelũ na maũndũ angĩ. President Ruto nĩwathana kana nĩmekwĩthĩwa maineenanĩsya maũndũ ma ũkui kambunĩnĩ wa Kenya Airways nzikaĩonĩ sya kwamanja mĩendele ya ndeke, ũneenany'a ũla mekũtwaĩĩsya na mũvĩa wa ũkui vaa nthĩ ya Kenya. This state visit has provided a valuable opportunity to explore avenues for enhancing trade and investment between Kenya and Guinea-Bissau. We acknowledge the immense potential that exists in leveraging the Africa Continental Free Trade Area and other continental infrastructure, including the recently concluded tripartite agreement that has now come into force that brings together COMESA, East African Community, and SADC. and presents a market of close to 800 million people in our region. Together, we are committed to harnessing the potential that this trade and investment infrastructure provides, both for us as a region, for Kenya as a country, and for Guinea-Bissau as a friendly nation working with us. You have asked me that we need to have a conversation with Kenya Airways so that we can again expand the route network of Kenya Airways to include Guinea-Bissau. And I have undertaken that we will be having that conversation with the Ministry of Transport and Kenya Airways to see how we can create better connectivity to move people, to move ideas, to move goods between our countries and to enhance communication between the West and East and between Kenya and Guinea-Bissau. I have decided to bring our two countries closer together, create an environment and conditions to enable commercial exchanges, exchanges of academics and cultural exchanges, and also which are mutually beneficial. We also want to establish regular political consultations, work together, conflict resolution, in a spirit of mutual cooperation. Fatoumata Diaw, e eu sou a secretária de Estado. Mũnene wa maminista, ũla ĩngĩ nĩwe minista wa maũndũ ma nza, Musalia Mudavadi, nĩweethĩwa na ũneenany'a wa vakuvĩ na minista wa maũndũ ma nza kuma nthĩ ya Sudan, Doctor Ali Yusuf Mohamed, kũkonĩa kũtũngĩĩa maũndũ ma mũuo katĩ wa nthĩ ya Kenya na Sudan. Kya vata na kĩla maneenanĩsya vaa nĩ maũndũ ma kwĩkĩa vinya ngwatanĩo ya kwaĩlya ũkwati wa nthĩ ii syelĩ, maũndũ ma ũteti na wĩw'anĩthya kana diplomacy. Atongoi aa elĩ nĩmathana kũendeesya ũneenany'a ũũ vaa Kenya na nthĩ yonthe, maũndũ ala makwatanĩte na ma vata kwĩ mwene nthĩ. You bring me here. This is coming. Good seeing you. How are you? Fine, fine. I just want to underscore that we want peace to be restored in your country, so that the economic partnership that has always been there can be there. Our meeting in Luanda was the threshold for a new approach to the relations, because we met for a very short time on the sidelines of the main meeting, and we agreed that we should work together to promote good relations between our two countries. And I was very impressed by the post that was made by the minister. It was really very encouraging, where he indicated that we need to promote these good relations between our two countries and so on. Tũisonga na mbee, maviasala yu nthĩ ya Haiti nĩmaendee kũthayũũka ĩtina wa ũsesei mũnene kũtwaĩw'a nthĩ ĩsu ũtukũ na mũthenya nĩ maovisa kuma nthĩ kĩvathũkany'o na ala mavikĩte nthĩ ĩsu kũtuumany'a mũuo kana Multinational Security Support, MMS, na maovisa ma volisi kuma nthĩ ĩsu ya Haiti. Maovisa aa mewetwa ta manambĩĩie kũkũna patrol isionĩ sya ndũanĩ ta Cité Soleil, Downtown, kĩsionĩ kya Solini, na Vive Michel ila syĩ nthĩ ĩsu ya Haiti. Masoko manene nĩmaendee na athoosya ma nzĩanĩ kana street vendors nĩmasyokete mawĩa moo vate na wia. We've been conducting different patrols because the resolution talks about we have the targeted patrols, we have targeted operations, we have reassurance patrols, we have the normal patrols, we have the joint operations, and there are several that we are doing. But again, most of them we are doing being informed because they are intelligence led. They are being informed with the existing intelligence that we have in place. And that's why I can tell you out of that, we pacified several areas because we are not just moving out to do patrols. We are doing patrols being directed or being informed by the available intelligence that we gather. And again, going by that, I can tell you that at least even the population have now opened up and are now giving us information about the gangs. And that is what has made us now to succeed, because the population are now tired. They've said enough is enough with the gangs, and the only hope they have is the MSS. Siku tunaangaliaga sana sana zile estate ambazo ziko na watu, gangs wasiingie, kwa sababu mchana wanakuaga wamejificha, lakini ni easier sana kupenetrate through the night. So that's why uliona mahali tuliingia, ilikuwa ni residential area, but pale kando walikuwa wameerect barrier. Ndio ile watu wamechelewa kutoka town wanasimamishwa na wanapora wao. Hiyo ndio our main interest, mwananchi atoke akienda bila kusumbuliwa na gangs. Mũvea wa kwaĩlya nĩma na malĩu kana Agriculture and Food Authority nĩwendee kwĩkĩa kĩthito kya kwĩkĩĩthya nĩvethĩwa na soko wa mĩtũkĩ wa malĩu na indo, ũyĩkĩĩthya kana nĩvethĩwa na mũvango mwaĩlu wa kũthũkũma. Ta mũvea wa nthĩ ya Kenya, AFA nĩyĩkĩĩtwe kwĩkĩĩthya kũete maendeeo kwambatw'a kwa ndeve kwa athũkũmi, vamwe na kũthũkũmĩthw'a kwa mĩvea ĩla yaĩlĩte ya malĩu na ĩla yolotete kũete maũsyao ma kĩũkwati kwĩ nthĩ ya Kenya. Aineena kavindanĩ kala ĩtambũkĩte mũveanĩ ũũ, Eliud Owalo, ũla nĩ mũnini wa mũnene wa athũkũmi silikalĩnĩ nene, nĩwathingĩlĩĩla kana wĩa mũnene wa mũvea ũũ nĩ kũlũlũmĩlĩĩlya sekta ya nĩma na wĩthya wa indo vaa Kenya. We are coming to undertake the performance evaluation on the basis of the contract that was signed, and which both parties are what? Are aware of, isn't it? Okay? So we will be looking at what you committed yourselves to do during the period 2023-2024, with specific emphasis on the expected outputs, the output indicators, and the targets that were enshrined in that performance contract. Unfortunately, as fate would have it, at this point in time now, we cannot start reviewing or renegotiating the targets or the performance indicators, isn't it? Yeah, they become the Bible, the basis, the common denominator on which the performance evaluation is pegged. So in short, what the evaluation team is here to do is to get evidence of performance, yeah? Or evidence of non-performance, as the case may be. The only way we can implement what we promised is to ensure that line ministries meet their goals and objectives, and state-owned enterprises or state corporations also meet their goals and objectives in line with their what? With their mandate. And we are saying everybody, virtually everybody in the public service will be held accountable by way of results. So that is also performance evaluation. And everybody else now has to follow suit, isn't it? All of us, from the top to the lowest levels. And also to encourage you, yeah, to encourage you that you are on the right trajectory, and we need just to up our game so that we deliver on the promises that we made to the people as a government. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya mwendwa, nĩ saa 2 na ndatĩka 27, na ũsu nĩw'o mũthya wa vilingi wa maũvoo. Nyie nĩtawa Caroline Mweni wa Mũteti, na neethĩwa nĩ nake Sharon Ndinda, ũla wonengelelya vilingi kwa nzĩa ya meko. Syelelika mwendonĩ wa saa 3:30 nĩtũkwalyũka na maũvoo mbeange, ĩndĩ kwa oyu tiwa nesa.